Bugün kağıttan uçak yapmayı öğreniyoruz. Kağıttan uçağı bilmeyenler için ya da kağıttan uçağından kağıttan uçak yapanlar için güzel bir kağıttan uçak yapacağım. Yarışma varsa. Şimdi ilk önce kağıdımızı aldık. Herkesin bildiği gibi öncelikle ama böyle katlıyoruz. Böyle değil. Şimdi de böyle. Katlayalım. Sonra şöyle katlayalım. Açalım. Sonra burasını katlıyoruz yani. Çok güzel yapamazsınız, uçmaz. Şöyle katladık. Sonra ikinci kez böyle katlıyoruz. İkinci kez katladım, böyle oldu. Sonra bunu ucunu şuraya değecek şekilde olmadı. Şöyle olacak şekilde yapıyoruz. Bir sonraki aşamada devam ediyoruz. Sonra böyle katladık. Yanlış yapmışım. Buraya gelecek kadar katladık. Yani tamam ki. Sonra ortada yerden şöyle katlıyoruz. Böyle yapacağız. Sonrasında şuradan katlıyoruz. Olacak şekilde tamam ki. Şöyle. Tam üzerine yapalım. Tam size düşmüş. Kağıttan uçağımız hazır. Deneyip uçurabilirsiniz. Güzel olur. Bayağı iyi uçuyor.